Jo, okay hai, nangli pai semar tang-etlo, pon-ik melo non ke. Eh, engineer si engineer paipe ko nang chapik he kesemar. Lake konat anot si kapahin chomlo ko yo. Eh, lahai chinine detlo ke hai, konat anot kapahin chomlo ne. Ne bai ta engine along anot babi ma ko. Koson mechanical engineering ke pass rong ma ko. Online pensi ke pass pinak mati ho ke hai. He, nang online pensi ke pass be pining. Hei, ko mo neta. Woi, ope ya. Konat si ne bai ta engine keklut tekang phit lo ho. Apa mo laso mechanical engineer pu kachekrong abang anot kethon theder pusi klut tekang phit lo ho, chat ta kalilo. Ba, customer ta vang bang ave he. He? Bai ta si dolo ho, customer ke vanglo bon. Apan hinu hi bon la si there le. Ai ko jirpo, ladak ajo bike kasemar adim ko dak lo ko nang than tha ho. Mathari na ti ho, ne dolo ne helo bike kasemar mar bang lo, kopilo problem ke to. Kopi chonghoi ne ti ko yo, bag boy boy ma bang asi there. Eh, lason ma to to mathari na ne lang pede ho. I, to ko to, lang tha to. Nangli abang, lapu hin le arjap-ik lun yo. Eh, kalang ma, to, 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 chok-i to, to, to. Kopisi kaheno pu laso bike la yo asi there ke. Kopi apotsi nang bike asi kethere ma kechini-etlo ko jirpo. Eh, mepiklo konte. To, to, ko nang semar pi serang to. Sita isi a-problem do ti ko ho. To, nang than nang semar pi serang to. A-engine si problem ko lake, a-engine hek phun nangpo. He, engine problem? O ko la kasemar ke tong tong tangte lo bo, ne ketong lo ho. Nangli matha nangne, neli ke anu kaprek kali ho, mechanical engineer ho, ekdom malom si nang semar pidetpo, 1 hour amon patang pidetpo. Oh, wow, lason bo, to, to, ne semar noi, semar noi. Jo, okay hai, nangli bike semar tang-etlo, pon-ik melo non ke. Eh, engineer si engineer paipe ko nang chapik he kesemar. Choklo ti sir, nang ro re rinu ho. To, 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 tangka ke nangpitanglo di, dam phit pokon de. Oi, to okay hai. He? Oi ko. Oh, kopi pon ho? Lake konat anot si kapahin chomlo ko yo. Eh, lahai chinine detlo ke hai, konat anot kapahin chomlo ne. Ne bike ta engine along anot babi ma ko. I, chote ne remlo ti ho, kodak anot lo ne la engine along apotlo ne mati akaprek lo ne ho. Bai ko kopi a-engineer si a-engine nang hek pi phun phun amat a-engine thon-et ke anot pahin chom bo. Thangthelo dia ke hai, la anot hini kethom ethon thijot ke thangthelo. Thangthelo kam kali ko, mo ke dam boi boi ra engine tovar ping nang eklo tekang phit polo ho. An e-i thangthe, mo pine problem te ne hanang kon noi. De. Koson mechanical engineering ke pass rong ma ko. Online pensi ke pass pinak mati ho ke hai. He, nang online pensi ke pass be pining. Hei, ko mo neta. Lahenlo ne bike ta engine anot apahin chomle la ho. To, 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 choklo, pini ke pondetpo. Seta mo tovar pai heno dak te ko nang chosemar pining ko. Choklo ti matha nangne lo, jirlo voki ko ahut le heno pu seta nang hang ne nang semar pidetpo. I, to nang la-an guarantee nang chipi un pot, pini ke pondetpo dei. Seta mo ke nang call vek-ik ko ta. Oi, to. Hai, kopi agari si lake England chen, England chen ma sangkok lo la ho. Kopi asonsi kaheno ahormu kedolang mati la ho, ketong lo si pute. Woi, ope ya. Konat si ne bike ta engine keklut tekang phit lo la ho. Apa mo laso mechanical engineer pu kachekrong abang anot kethon theder pusi klut tekang phit lo la ho, chat ta kalilo. Call pon nang chobun nai ning lela thalak sala. Hello? Nang bike kasemar e ko. Kopi apot mati ho? Nang a-engine along adahok anot thon theder amat. A-bike nang vek voi voi ma abang ke a-engine ke konat ne tovar beng ko tekang phit lo ti ko. Eh, koson lo ko anke? Ne ke chinine ko dei, nang si risk kache-en. Heno dak te nang semarpo pu non ma abang oi, la tovar suding hala engine kodak ma keklut tekang hala nang chiri noi, nang chologai pino ko. Oi, oi, to, to, ne non ma vangphitpo, tovar suding nang ripo ne. Seta ke ne non ne kedam ketong adim si dam avedet lo yo, pipilo ne kedampo. Ha tempo chiri apon rong ko, tempo dun rong dei. I, i, to, to, la bike nang semar pino ko, mo ne yang sama cheponlong nangpo dei anta. Matha-ik ri na ti ho, ponlong vekpo. To, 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 kebilo, kebilo. Bai, pirthe along monit kedo tap ta, nangpaphotap, nangpaphopru. Woi, tomtom, pasang tha ho. Bai, laso pinso vang velang ma la ho, kopi a-bike pen kevang si kanglen re ne. Woi, katu darling. Kopi a-bike pen kevang si cycle pen le vang rong lagi yo. Pi chong ho bike pen kevang si nang cycle pen nang plaham lo. Ai, tiko darling, vangbomlo bang bike heno dak lo ti ho tovar be. Semar det tame buan set ke. Batai si semar etlo tiko, ako aphi heno thu dak lo bang a-engine dak lo te kangthu phit thu lang ko tovar be. Eh, ako semar thu det tame le bun te. Ai, ko katu darling, bike de semar rong te itum kejui han tangka ve pu tiko. Sita lo, bike de semar me sita cycle pen vangvedet ning pulo nang, auto nang churi yap det ning pulo. Bai, ko katu darling, jangthu ador sopik tiko ho, ama bang auto bhara se ador sopik an. Auto bhara le pi lau lo pulote nangphan ke ko momo nangpacholongledet pu mati. Oh, te hedi, oh me, piklo momo cholongpo. Ing tiko, dah, momo chodam nang darling, cycle nang thamo, pini ke cycle pen le jui na. Oi, toko. Ardon paka deko hala nangkeng chibi paka tu mo nangkeng spok nang choder palo. Ih, to choklo ya chetha paka lo, dah dam nang ke. Oi, to katu darling dah dam nang. Ih, jut. Oh, cycle kachetha me pachapon ping ako. Oi, to darling, vek pon lap lap ni.